Potang atin tamung pagnasan keng bie tamu at akamtan ta ne ita, ing kekatamung buring damdaman keng kekatamung isipan, yapin pu itang daramdaman tamu kareng dakal a fairy tale, potang meyari na la. And they live happily ever after. Pero keng bie, e pu tutu ita. Ne pu. Bakit? Kasi pu nung anyang mag-umpisa kang college, ing kapagnasan mu mu mag-graduate, ne? Akala mu potang miras itang graduation, damdaman mu nitang, and they live happily ever after. Uling kayari ning graduation, ne? Kebukasan ning graduation, abalu mu, e ya pala, and they live happily ever after. Welcome to the unemployed world, ne? O, ken naman to ning kai. And the challenges of life keeps on building up. Kabang tutua ka, ne, daragul la reng challenges na ning bie, ne? Yan ing buri nang pawagang Kristo kareng kayang alagad. Selita ne kanu ining talinhagang iti uling malapit ne Jerusalem at bala da isipan da ring tau king ing kayarian ning Dios malapit neng lunto. And they thought they will live happily ever after. Pero pu, e pu kanu makanyan. But that does not end, no? That doesn't mean that there is no good news. E na pu buring sabian alang mayap a balita. Mumunang mayap a balita ing sasabian na kekatamu ning kekatamu mumunang pamamasa. Nanu pu ita? Tandanan tamu pu na atin tamung bie keti king yatu, not to be regretful of life. Ne pu? We are not to be full of regrets, but we are supposed to be in this world, atyu tamu keti king yatung iti, ban kanita itamu munye tamung kapurian ampong kapasalamatan king Apung Ginu. Ne pu? Yan pu ing metung karing bageng mayayagkat kekatamu. Akit tamu pu, king banua pu kanu, ing gawan tamu, kalupa da rening gagawan da rening 24 a makatua. Ne pu, nanu pu, ing purian de ing Apung Ginu, to praise God. Anya pin pu, siguru dapat lawen tamu, keng kekatamu pung bie ngeni, keng kasalukuyan tang bie. Do you know how to look at the graces that God gives? Deng aliwa pu kasi kekatamu, deng balu da, deng karelang sakit lub ampong inanakit keng Apung Ginu. Retang e la mipagbigyan, itang e meramdam ing karelang panalangin, ne, itang ing milyari opposite na nitang karelang expect. Ninu naman pu waring sinabi kekayung kailangan God must meet your expectations? Ne pu, tandanan tamu, in the end, we must meet God's expectations. It is not the other way around. Ne? Anya, ing mumunang dapat tamung lawen, detang kekatamung grasyang mipagkalub kekatamung e tamu man inyad. We did not ask for this, and yet God gave them to us. Dininan na katamung pengaring malugud kekatamu. Dininan na katamung pengaring misadsad kekatamu anggang mi-graduate tamung college. Dininan na katamung kakaluguran. Dininan na katamung makulit a kapatad. Deng ngan, grasya lang e tamu man inyad, binie na ning Apung Ginu. Bakit ku pu sasabian ini? Kasi pu tandanan tamu, in the end, nung bisa tamung miras ketang happily ever after, we will only be happy ever after if we actually know how to keep record of the graces that God has bestowed on us. Not of our frustrations, not of our expectations, but hopefully of the graces. Pangadwa pung bage a sasabian na kekatamu, remember, the time that is given to us is an opportunity to use it in doing good. Ne pu. Anya pin pu sasabian na nining ebanghelyo, mipagkatiwalan la pu kanu manunggal a salaping gintu. And I guess what is given to us is truly gold. E mu pu anak tamu pa, sinabi da na kekatamu reng teacher tamu, "Time is gold." Ita ing mipagkalub kekatamu. Dininan na katamung panaun, ban kanita itamu mabibie tamu. And because of life, there are so many different opportunities that are given to us. The question is, how do we use these opportunities? Ne pu. Nanu ing gagawan tamu kareng oportunidad a babie na ning Apung Ginu kekatamu? Makanyan mu naman pu. Pota pung sumlag ya ing aldo, two things you can actually choose. Ne pu. Nanu pu ita? Maging masaya ku ngening aldong ini, o maging busit ku ngening aldong iti? How do you use that opportunity? Siguru dapat pakalawen tamu. Ing kutang manakitan tamu kaya, nanu ing akit tamu? Nya pin pu masanting itang term, manakitan. Nanu itang akit tamu? Potang ing pinili tamu king bie tamu, maging masaya tamu. At nanu mu naman ing akit tamu, nung ing pinili tamu king bie tamu, mabusit tamu? Anya pin pu, siguru dapat lawen taya. Ban nang talwi, manyawad yang panakitan ning Apung Ginu. What did you see with the opportunities that God gave you? Would you actually say to Him, "Ginu, menakitan yang apulu. I have seen much more than what you have given"? O pota galang, kalupa ne nitang talwing sinabing, "Ginu, oyni na itang binie mu kanaku. Kasi dakal ku baging kakatakutan king bie. Dakal ku baging e buri king bie a pigkalub mu kanaku." Finally and thirdly, my dear friends, ngana pung makanyan ning kekatamung ebanghelyo, ngana, itang atin midinan ya pa. Itang ala, agyang itang atin atyu kaya, mawala ya pa. Sana pu, we learn that in the end, gratefulness multiply grace. Potang biasa kang pasalamat ketang atyu keka, daragdag pa itang atin. Para karetang palage da, kewalan la, at e la mipagbigyan. Uli na ning pamagmukmuk da, pati na itang atin karela, mawala pa. Let us look up, my dear friends, and see the graces that God showers us in life. Remember, these graces are not upon our expectations, but they are given to us to live up to the expectation of God. Amen.